Kuv tej laus hais tias cuaj lub roob zeb yim lub roob tsua, nim no cuaj lub roob sib nraus yim lub roob sib ntaus no. Tau qhov no ces yuav zem xwb ntag na, yog wb tuaj txog no na. Tab sis me, tau npua tab sis muaj npua ne. Tsis nqa txog tus npua, nws tias kom nqa tus npua mus loov es hnub ib peb twb muab tus npua tsoo tag ne. Tsis ua cas, kuv muaj ib lub tswv yim lawm. No ne, npej muab cov khaub ncaws na. Npej muab cov khaub ncaws los mas, ntag hais tias tus npua nyob lub hnab no xwb los mas. Yog koj mas muab nws ua kom ploj nws tsis tau hov. Koj muab nws ua no kom zoo zoo kom nws txhob pom. Kuv paub kawg los. Es me, wb nce cov pob zeb pob tsuas no mus kiag yom. Nce kiag xwb mas. Xib fwb los yaim tau kuv thiab. Kuv yuav ua cas? Xib fwb los yaim. Nce kiag. Neb kuv los lawm, kuv los yaim. Ua cas tej kev no yuav phem luaj li? Ua cov pob zeb pob tsuas no. Pob tsuas Amy thiab kawg hauv no xwb. Amy, saib ib zaug lam zaum no ob lub lag zeb nyiaj thiab lag zeb kub no. Koj pem leej twg na? Neb kuj los yaim. Kuv ua cas rau koj na? Kuv niam paub tias lub no koj lub cas na. Tej sab sab tej thiaj zaum kiag xwb. Tsis pom me me sab kuv hais. Amy! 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 Es kuv los yaim. Kuv nyob tom no. Amy! Amy! Kuv nyob tom no. Es kuv los yaim. Kuv tus niam hluas! Kuv tus niam hluas! Me Pheej, me Pheej, me Pheej, me Pheej. Neb xav tias neb yuav dhau kuv cov fwj huaj no los? Kuv twb ua fwj huaj ncig nws tas lawm, neb yeej nkag los pab nws tsis tau li. Yog neb xav tau nws, muab kuv tus nyuam npua los tam sim no, kuv thiaj muab nws rau neb. Amy, neb kuv pab liam, pab tau kuv na. Yog koj, koj xav tau tus npua, tus npua nyob hauv no, tso kuv tus niam hluas me Pheej los. Tsis tau, neb yuav tsum muab kuv tus nyuam npua rau kuv ua ntej, vim rau qhov kuv maj coj nws mus yug nyiaj rau kuv mus tim Thaaj Xib Laib, kuv maj dhau lawm, kuv tsis paub ua cas li lawm. Es qhov koj mus xav mus tim Thaaj Xib Laib tid yog muab tsi no? Es nrog poj niam pw los? Nrog poj niam pw xwb ces nrog kuv pw xwb tau mas, tus leej kuab. Amy. Koj niag ntsej muag laus laus tsw tsw paus lawm, kuv tsis xav noj koj lawm. Kuv xav mus noj cov nyuam ntxhais mos mos nyob tim Thaaj Xib Laib uas lawv tseem hnub nyoog 15 16, cov ntawd mas noj thiaj li qab. Koj tsw paus dhau, tsw ntxhiab dhau lawm, kuv noj tsis tau lawm. Dag tiag, twb tsis tsw ho tseem tsw qab no txawj dag luaj. Yog kawg, nws hais lus saib xaus wb xwb. Koj yuav muab kuv tus niam hluas los tsis muab? Koj tsis muab ces koj ntev koj ob yam, koj luv ces koj peb yam. Yog li, nqa neb tus npua los no, yog neb xav tau neb tus neeg, peb coj los sib pauv. Tsis tau. Yog li ntawd, koj yuav tsum tuav kuv tus niam hluas los tso. Kuv cev npua rau koj, koj cev niam hluas rau kuv tus xib fwb Malia. Los tom no. Me Pheej, me Pheej. Kuv tus npua. Tsis tau. Neb dag kuv lawm, neb tsum ntsuag zog yeej kuv tso. Yog li ntawd tau kawg, nej ntsej muag tuam leej kuab pom. Yog li ntawd ces mus peb sib ntsuas zog. Koj twb tsis tuav txaj tes taw tua phim nyuj vais ntawd kuv tsis ntshai koj. Ntsuag zog yeej kuv tso. Ntsej muag koj cas phem tag npaum li. Yog nej xav ntsuag zog los kuv qab cov no tso. Pab kuv thiab, pab kuv thiab na. Toj siab ntawm ib tug koj tod, wb muab ntsej muag tuam leej kawg tod xyuas kom tuag tso wb mam los pab koj na. Nej leej twg yuav nkag los ua ntej? Cia kuv mam nkag kiag. Wb ob leeg ntag os. Es me, koj mus ua ntej los? Wb ob leeg mus ua ke kiag. Ob leeg mus ua ke thiaj ntaus yeej mus. Tos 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 tos, nej ob leeg tiag, nej tseem tuaj ntaj tuaj qws thiab kuv yuav cas yeej neb. Ua li ko kuv poob piam dhau lawm mas. Cia li muab nej tus qws pov tseg los peb siv tes ib yam xwb. Es me, kuj yog nws hais thiab mas, wb thiaj koj pov tseg kiag yom. Es me, kuv hle kuv lub tsho. Koj yuav hle koj lub mis rau nws saib los? Sov kuv. Koj yuav hle koj lub mis rau nws saib los? Tsis yog, sov sov kuv. Tuaj, kuv yeej paub tias koj ntsej muag siab kawg li nws koj ces koj xav kom nws pom koj lub niag mis nws muab koj coj mus tsuav ntsuag xwb mas. Kuv yeej paub tias koj nyiam nws los ntev os, ntsia kiag nws lub plab loj xwb ces kuv yeej paub tias koj tus xim xoo koj ces xim xoo poj me cab kiag xwb. Saib koj yuav ua muaj dab tsi. Es me, xauv koj lub muag, saib koj lub muag thaiv. Koj yog tib lub niag muag kab xwm ntawd xwb tseem khav thiab. Txhob maj mus pab kuv, kuv tsij mus muab nws tua tso. Kuv los yaim koj tsis koj na. Kuv leb na. Kuv leb na, koj tseem muab tsis koj kuv na. Kuv los thaj txawv dhau. Txawv tsis na. Kuv sib ntaus tso nws kom tua kiag nws koj. Koj mus li cas na? Nws kuj los yaim. Koj puas ua cas? Ces kuv mus xyuas nws kiag. Es me, nyob twg, nyob twg, kuv khwv tau lub tswv yim, nyob twg kuv mam ua xyuas. Yog li ntawd ua zoo saib na. Tso kuv es me, tso kuv, kuv mam sawv kuv. Ua li tau. Kuv nyooj, kuv nyooj, kuv nyooj, mob dhau, kuv nyooj, kuv nyooj, kuv nyooj, neb coj mus neb, mob dhau nyooj. Nws kuj mam li mas keej tiag tiag li os. Ua, xav muab nws zawm noob tawg tag li os. Ua, keej tiag tiag li os. Nyooj, los kuv tais diav tawg tag li os nyooj, neb coj mus kiag li. Nim no, nim no thab peb zaug ntxiv lawm. Thab ib zaug ntxiv li os. Ua, mob dhau, tso, thov tso. Mob dhau nyooj. Ua nyooj. Kuv tais diav tawg tag li os. Nyooj os, thov. Los kuv tais diav tawg tag, thov koj txuag kuv txoj sia thiab. Kuv tseem nqhis cov me ntxhais tim thaj xib laib os. Nyooj os, los kuv tais diav tawg tag li os. Cov niag ntsej muag, cov niag siab phem luaj, muab kuv tej lauj kaub tais diav tsoo tawg tag li no, kuv ua cas noj cov me ntxhais mos tim thaj xib laib os. Nyooj os, thov. Los koj txawj diav tawg tag li os. Nej kuj kawg li os, koj muab nws ua xo ntais tod. Tsis mas, kuv mus xuas kiag nws, nws luaj no ha. Tau, nws pheej xav mus thaj xib laub cov qhov me tim ha. Peb los loj nws tsis kam, nws thiaj mus cov me tim, nws me me li no. Me mus koj, me mus koj ces txawm cov me me ais los yeej tsis tshwm li. Mus tsis tshua pab kuv tus me nyuam hluas me muab. Los koj txawj diav tawg tag li os. Zaum no ntshe tsis tau noj cov nyuam ntxhais ua mos ab kab tim thaj xib laib os. Ob lub noob ntshe lub tawg kiag os. Tij Phooj, koj puas li cas? Tij Phooj, koj puas ua cas? Tij Phooj, koj puas muab koj ua cas? Tij Phooj, pab tau koj. Tij Phooj, yog nkaus nws muab koj lub pob tw nqus me zog lawm. Tsis yog, kuv zaum zaum no lub me xwb. Mus, twb tsaus ntuj lawm ces tsis tau hnav pheej yam khaub ncaws li os yog. Tsis hnav, peb mus xwb. Me Phooj, nej tsam tom nej ntsej muag tom no kuv ua khawv koob me Phooj zaum no. Mim, cas koj tsuas tsuas no thiab na? Maj maj yog qab koj qhov rooj os. Me Phooj, me Phooj, ua tus khov kho mas. Tus khov kho. Me Phooj, es nej tus leej kuab tso tom ntawd puas ua cas rau kuv tus me niam hluas? Saib seb, kuv twb yog tias nkaus pob tw me zog lawm no ne, tab sis no ntug tag no ne. Nws tsis tau ua cas kuv, tab sis nws muab kuv tus txiv tua tuag lawm. Kuv tus txiv yog twg thiab na? Tus nrog kuv mus ne. Ua, es nws twb tias nws yog tuam leej kuab, es tus ntawd yog tuam leej kuab xwb thiab no ne. Yog los mas, tus kuab leej tuam no ces hais tsis yog tuam leej kuab xwb mas. Tsis yog, kuv yeej paub tias tsis yog. Nej tsis paub na, nws tab tom yuav noj kuv lub ntsuas Hmoob tab sis mas nej tsam tom tuam leej kuab nws muab nws tua pov tseg. Me Phooj, koj hais tiag los koj hais dag mas? Tiag hos, kuv xav tias niag tuam leej kuab ntawd nws muab kuv tus txiv tua pov tseg tag nws yuav noj kuv lub ntsuas Hmoob tab sis nws twb tsis noj, kuv thiaj li chim tu siab mus no. Nej kuj los yaim. Yog ntawd ces niag tuam leej kuab nws dag hais tias wb tus txiv hluas yog tuam leej kuab, nws txhob txwm dag ntawd kom es peb txhob tau mus nrhiav kuv tus txiv hluas xwb. Es Mim, koj twb yog tus nrog nws loos thoj laj xam ne. Loos cas koj twb yog tus cuab poj ntseg los hnov thiab ne. Kuv tsis zoo nkauj siab zoo os, kuv lam ces tas ntawd xwb. Kuv mas kuv cuab poj ntseg faj khuam xwb, kuv tsis hnov neb os. Ces neb loos thoj laj xam saib neb hais li cas mog. Hnub ntawd mas nws yeej hais tias, nej tus tuam leej kuab, nej tus Npij Nplooj tus txiv ces yog kuv kiag xwb. Kuv txia ua nws los mus tham nej xwb. Thiab tsis tag li ntawd los nws tseem hais tias kom wb nqa tus npua mus rau nws thiab. Li no ne, koj twb nrog kuv hnov sav. Es Mim, tej zaum ntshe nws muab no Npij Nplooj tus txiv na txhom, ces nws ho muab Npij Nplooj txhom thiab, ces nws kom wb nqa tus npua mus pauv no xwb os. Kuv xav na, niag ntsej muag tuam leej kuab ntawd niag ntsej muag txaij zees tuaj plaub nyas ntawd yuav cas yog Npij Nplooj tus txiv na. Yog kuv kuj tsis ntseeg thiab. Koj twb yog nws tus poj niam, neb twb mus txog tom kev lawm, ib tog kev lawm nyaj koj pom nws tus ntxhiab thiab pom koj tus txiv na, es puas yog tuam leej kuab tiag mas? Hais kom zoo zoo lais tsis ces peb ho xav yuam kev ces peb mus pab tsis tau koj tus txiv na yog. Es kuv twb tsis nco qab hnia nws tus ntxhiab ne, kuv maj maj mus noj nws yav qos he, kuv twb tsis hnia nws tus ntxhiab li. Tus txiv tsis hnia ntxhiab cas paub na. Kav liam, ntshe tuag tuag ces kav liam xwb. Tsis quav ntsej, pab peb mus tsev mus muab koj hu mus plig na. Koj twb yog niag kuj los yam koj tseem kom kuv hu plig thiab. Koj yog tus hlob tus laus, koj yog tus laus koj thiaj paub tab koj thiaj hu tau ntag los. Kuv qhov 18 xyoo xwb kuv cas paub hu. Ua, kuv txawm yog tus xib fwb los kuv yog tus neeg sab nraud na, koj yog nws tus niam laus hauv tsev, koj yog tus hlob kiag nws na, koj hu nws plig thiaj los a. Es kuv nim yog nej xeem Hmoob kuv nim hu tau nws plig. Tsis hu nws plig heev, koj xav hais lus ntau. Thaum kuv kam no koj mus pab nws mas koj twb niam quaj twb niag nplaig hluv leg sav. Yog, neb kuj los yaim. Wb twb hais rau koj hais tias lwm xeem es nws hu peb tsis tau peb plig, es nws yog tus niam laus xwb es thiaj hu tau no na. Tsis tau hnov dua koj hais nyuam qhuav hais no xwb os. Ua, yus xeem hu plig thiab los mas, lwm xeem hu yus plig los tsis heev los. Es mi, ua cas koj ho rab niag ntaj koj na, es koj rab ntaj twg, koj rab ntaj kub na. No niag ntaj qw sav. Yog qw xwb os. Sab, sab. Xiam hlub tshaj plaws. Nws kuj mam li tsis nco qab os, ntshe kuv muab hloov tau thaum kuv los mus tsaws koj los me phooj. Es mi, koj tsis nqa me phooj ces khaub ncaws los. Oh my god! Ces kuv xiam hlwb li thiab me phooj tim koj ntag. Mob hlwb, kuv yuav ua cas thiaj tuaj pab tau koj ne, kuv thiaj tsis nco qab tag li os. Mi, tsis kuv tau kuv cov khoom ntawd na, koj paub na, cov khaub ncaws ntawd thiab peb cov khaub ncaws no yog kuv cov qub txeeg qub teg. Thaum tus xib fwb thawj tug ntawd muab rau kuv na, tsis kam pawv ho, mus nrhiav kom tau los, nrhiav tau tag li os. Koj cia li mus nrhiav, koj paub kuv cov khaub ncaws ntawd. Kuv tus xib fwb ntawd nws yog txiv neej, nws tsis kam muab kuv na, kuv muab kuv lub cev nkauj xwb pauv nws thiaj kam muab peb ceg khaub ncaws rau kuv ho. Thiab koj paub rab ntaj ntawd, rab ntaj ntawd lub npe hu tias dam xab thab mas kos no. Nej kuj los yaim, yog ntawd ces peb rov qab mus nrhiav yom. Kuv rab ntaj lwm yam mas kuv tsis khuv xim thiab, tab sis kuv khuv xim kuv rab ntaj dam xab thab mas kos ntawd dhau li os. Tsis mas, rab ntaj dam xab thab mas kos ntawd yog kuv tus xib fwb thawj leej ntawd muab kuv, kuv muab kuv cev nkauj xwb pauv lawm. Koj mus nrhiav tsis tau ces koj mag kiag ho. Tab sis mas koj tsis hu me phooj plig tag peb mam rov qab mus nrhiav. Me phooj, koj tsis mus da dej hloov koj cev khaub ncaws hu koj plig, kuv sab li. Kuv mas nrog tom Nooj Kuab sib ntaus sib ntaus sib ntaus sib tua mas kuv mas sab dhau. Es mi, es kuv tso xauj hwj huaj ne, txhob tias koj muab pawv thiab no. Ua, neb kuj los yaim, nws koj puas nqa txoj xauj mus thiab na? Ua, kuv tsis nco qab nqa os, kuv twb tsis pom ne. Neb mus cia qhov twg kuv pom. Zoo kawg, qhov koj tsis nqa os. Es neb kuj los yaim, yog ntawd txoj xauj ntawd koj yuav muab hu li cas no? Txoj xauj ntawd yog xauj dab tsi thiab? Kuv tsis tau nug koj, yog leej twg muab rau koj na txoj xauj ntawd na? Txoj xauj ntawd yog thaum ub kuv tus nraug txiv tawm tom nkuaj nqa los. Ua, neb kuj los yaim, koj mas txawj dag tiag os, koj nim hais rau wb tias ob yam khoom ntawd mas muaj nqis es leej twg hmoov raug mas thiaj kov tau xwb es koj nim kov tsis tau li no ne, cas koj nqa tau los? Kuv hais tsis dag neb xwb mos, twb kom me phooj tuav kiag txoj xauj ntawd los me phooj mas nim tsa taw hlo mus, txoj xauj ntawd muaj hwj huaj thiab ho koj los tuav kiag txoj ntaj los koj nim tiv pes leej thiab ces npaum nkaus li. Neb los tsis dag kuv, kuv los dag neb thiab ces ib yam nkaus. Txhob sib chim mas, dag ib yam nkaus. Neb twb dag kuv neb mam nuv ob tug mis toob tes taw tuaj ne. Es yeej yog tiag ne. Ces peb ua neeg nyob mas yuav tsum dag thiaj muaj tsim, yog yuav tsis dag mas yuav tsis muaj tsim no. Tsuas yog koj kuv thiaj dag thiab ntag los. Ib yam nkaus mas koj hais tiag lawv tsis ntseeg, koj tsis dag mas lawv thiaj ntseeg no. Yog ntawd ces me phooj, kuv cia mus da dej hnav khaub ncaws zoo nkauj los kuv yuav hu koj plig os. Me phooj, koj mus ua hmo peb noj sab, wb nyuam qhuav ntaus tau Looj Kuab. Mus da dej tso es kuv hu koj plig tag peb mam li noj mov. Sab na, kuv ntaus tau Looj Kuab ib hnub no kuv sab. Kuv yuav mus tsa tau ob teg. Zoo tseem tso paus thiab tiag. Tso pem rau. Nyuam qhuav mus yoo qhov tau hnub no cas tso paus tso tau npaum. Lawv tias lab xaib tsis muaj dab tsi lawm no ne, muaj paus ces tso paus xwb no mos. Sab dhau es mi, koj cia li mus npaj koj tus niam hluas plig koj na. Rau los cia li mus npaj me phooj plig. Yog tsuj zog tom no. Ces kuv yeej yog ib tug xib fwb ces kuv yeej nyob li ib tug xib fwb xwb, nej tau nej hu ces kuv noj. Kuv los yaim, kuv twb tsis paub hu plig, koj qhia kuv hu ob peb los hab. Hu yaim tsis hu tias. Zoo li os, hnub no ces zoo hnub es hmo no ces xyoo no ces zoo niam los zoo xyoo es. Hais no ntawm pob ntoo no yom. Laig dab. Es koj twb yog ib tug xib fwb diam ne, koj yeej tsis txawj thiab os. Ua, kuv yog xib fwb xauj lim no, kuv tsis yog xib fwb rau dab kas tab laj. Ua yog kuv plig xwb, kas tab laj kas tab laj tsi. Ua luam mas thiaj kas tab laj as. Kuv plig mas kas yaub as. Tsis paub, tsis mus hu. Yus tej tug niam laus hlob nyob hauv lub vaj lub tsev no tsis mus hu pab. Txhob hais ub hais no rau kuv mas, kuv tus xib fwb cas koj tsis paub ntshai kuv li. Koj mas koj kam cai tiag. Mus. Yog ntawm no kuv sim hais koj mloog puas yog na. Tsis txawj hu plig, tsis kuv hu tau niag plig haj yam khiav deb xwb. Ib pliag koj hu qhov twg tsis yog kuv mam qhia mas. Txhob rawm mas, hais cas ua ntej na. Hnub no zoo hnub, tuam los zoo hmo. Kuv hu no, kuv hu kuv tus me niam hluas kom los nyob hauv tsev. Yog na. Khwv ntag. Kuv yog zoo nkaus kuv thaum ub kuv paub hu kuv plig mas hu koj ntag. Yog ntawd ces yuav no xwb. Ces yog kuv hu qhov twg tsis yog ces koj qhia kuv thiab na, na. Kuv mus npaj kuv tus kheej tso. Es nim no mas tsis paub kev cai kiag li. Twb yog nais khu los tseem muab yuav qhia nws hu plig thiab. Kuv mas ntaus tuam looj kuab sab tiag tiag. Kuv ntaus tuam looj kuab sib ntaus sib ntaus sib ntaus sib ntaus mas xa nws tshav mas liab vog xwb sav. Ub, tab sis kuj zoo ib qho thiab. Zoo ib qho, zoo rau kuv sab tes thiab, ces muab nws zuaj xa nws, nws niag kwv mas tuag ciaj tuag ciaj, tuag sawv tuag sawv. Yog sib ntaus zoo no mas kuv xav sib ntaus kawg. Xa kuv sab tes. Ua nws, nws nyoos kuv lo lus ntag os. Kuv paub txiv neej mas ib tug. Kuv los yaim, koj zaum koj ces tuav kuv tus qaib no. Qaib ntag. Kuv los yaim, cov qaib no mas yog cov qaib pha uas tawv uas mus caij yus tus plig mas yus tus plig tawv mus cas los nws yuam kom tau los li hos nyob twj ywm no koj. Amy, koj hu plig koj. Tsis. Amy, koj hu ntawm koj plig tsis los, koj kom plig los mas koj tsum nqa kiag. Koj txawb kiag pem no, muab tog siab no txawb kiag, koj sawv kiag no pem toj no, koj cab kiag me phoo tes tuaj sawv kiag nram hauv ntej nrad, me phoo ntsia ntsoov. Koj hu mas tus plig thiaj los, ua koj plig ntawd los no, koj los no plig thiaj pom yus, ntsia ntsoov ncauj ke nrad los. Nyob hauv tsev no plig cas pom koj na. Es kuv twb pom lawv xab diam nam, lawv twb hu li no xwb ne. Ntawd yog lawv lam xab diam nam ua si xwb na, tiag tiag nws hu li koj los. Ruam lawm, cas tseem mus qaug hauv nam thiab. Ntawd lawv lam xab diam niam, xab diam nam ua li me nyuam yaus ua si xwb na. Kuv mam tuav mas, mus coj me phoo tuaj. Yus mas yus ua saum neej mas yus tiag tiag pab, tsam ua li lawv xab diam nam. Tag tiag. Es me phoo zaum qhov twg no? Tsis zaum na, nws sawv ho, sawv plig thiaj pom, nws ho zaum ces qis plig tsis pom thiab. Nws sawv kiag ntawm hauv ntej ntawd ntag. Kuv mam zaum xwb. Koj tsis zaum thiab ho, koj yog txiv plig koj sawv thiab ho. Sawv thiab. Me phoo sawv tej pob tw kom nyeej ntawm koj mas. Me phoo, me phoo, no kuv mus li los. Sawv me phoo, ntshe koj tus xwb thiaj los pem no. Koj ntsia ntsoov koj pom koj tus plig los. Ntsia no los mas, ua kiag koj tus qw no hauv xwb mas. Nej kuv. Li no los. Ntsia ntsoov nim no Amy koj tus plig thiaj los na. Amy hu. Koj kho lub tog xwb mas. Kho tus taw toj. No los. Kho kiag mas. Hnub no ces zoo hnub, hmo no los zoo hmo. Koj yuav hu los koj cia kuv hu na. Yog koj yuav hu ces koj txawm los hu kiag. Koj tsis hu mas kuv qhia koj hu xwb. Tsis hu, tsis hu, tseem tuav qaib. Hnub no zoo hnub, hmo no zoo hmo, kuv hu no kuv tsis yog hu plig nyiaj plig kub, kuv hu hnub no yog kuv hu kuv tus niam hluas me Hmoob es nws raug dab ntxwg nyoog Tuam Leej Kuab. Tsis yog dab, Tuam Leej Kuab yog neeg xwb. Thiab Amy, koj hu cas koj ho tias tsis hu plig nyiaj plig kub na? Koj Koj pom xeeb hu ces hu plig nyiaj plig kub ntag hos, tsis hu plig nyiaj plig kub es hu dab tsi? Koj thiaj txom nyem ntag lauj. Kuv twb tias kuv tsis txawj hu, hu li cas los lam mloog na. Tsis hu mas, hu kom zoo mas, plig kub los. Hnub no zoo hnub, hmo no zoo hmo, kuv hu no kuv hu kuv tus me viv ncaus, npim hmoov kuv hu kuv tus me viv ncaus, rau Tuam Leej Kuab coj mus ua deb ua npua lawm los txhob tu siab tu sau, rov los vam los tsev. Txawm hais tias, koj hais tias muaj qaib muaj qe tuav tos koj lawm no mas. Twb muaj qaib muaj qe tuav tos koj lawm. Tseem rov hlo los tsev. Sawv tseem rov hlo los tsev os no. Ces koj qhia kuv na. Kuv qhia koj hais na, koj qhia kuv tsi? Es koj qhia kuv es koj tsis kom kuv qhia koj, es koj qhia kuv dab tsi? Kuv tsuas qhia koj ua plig xwb, tej niag ces no ces tsis tas qog los tau. Tshav ntuj lug tshav ntuj kub thiab hu li koj xwb, ntsia seb me phooj tus plig puas tau los. Tsis pom plig los qhov twg los li as. Pom plig los li. Tsis pom es rov qab hu ntxiv seb tus twg plig mam los. Hnub no zoo hnub, hnub no zoo hmo. Kuv hu no ces kuv hu kuv tus me viv ncaus npim nphoom kom mus caum Tuam Leej Kuab lawm los kom los tsev os. Es kuv twb muab qaib muab qe hu kom plig lawm es kom los, me plig, yog qhov twg ces los kiag. Es me nug me phooj seb me phooj tus plig puas tau los nkag hauv lub cev mas. Me phooj, es nws kuj xib los yam tias kom kuv nug koj seb koj tus plig puas tau nkag los rau koj lub cev no. Es me, koj hais rau nws kuj los yam tias kuv tsis tau hnov los no. Tau hnov li. Nws kuj los yam, kuv nug me phooj es me phooj hais tias tseem tsis tau hnov los no. Los, ces koj hais rau me phooj tias yog ntawd koj mam rov qab hu dua no kom plig los kom nws nyob twj ywm tau no. Me phooj, yog ntawd ces kuv mam rov qab hu dua es kom plig los koj nyob twj ywm ntawm koj tos lawm. Ua li mas. Es me, koj hu li koj ho, nyiam yau si ho ntshe plig tsis los li os. Ib tsam koj saib nej muaj cov pog cov yawg laus laus nyob hauv nej lub zej lub zos no koj mus thov lawv tau hu plig thiab los. Ub, niam muaj cas. Hauv lub zos no ces ob tug laus tshaj plaws ces yog me phooj wb xwb mog. Ntxiv koj ces koj los ces tus laus tshaj plaws ces yog koj xwb mog. Ub, es me, kuv paub os. Tos plig ho tsis los hnub tseem nyob siab ne. Ub, tshav kub mus no es, lub tej laus hu plig mas hu thaum tsaus ntuj plig thiaj los pob. Ho yog es koj twb yog tus kom es me phooj mus dab dej hnav khaub ncaws zoo tuaj, yuav hu me phooj plig ne es cas tam sim no koj hais koj lawm. Puas tas tsis pom lub hnub tsam los hnub tawm, ub, tshav kub cia kuv mus dhau. Plig tsis los li os, ib tsam tsaus ntuj plig thiaj los mas. Kav liam tsis hu lawm, ib tsam tsaus ntuj mam hu dua mas. Me phooj, koj siab ntev no koj sawv twj ywm no koj tos ib pliag tsaus ntuj mam hu. Koj niag qaib pais thiab. Es me, es ib tsam koj mus muab koj niag qaib no tua rau peb haus peb noj na. Koj noj ces kuv mam hau koj noj mas. Mas koj niag pob zeb no. Ces me phooj, koj sawv no koj tos es ib chim tsaus ntuj ces kuv mam los hu koj plig na. Ua li mas. Me phooj siab ntev os, sawv twj ywm no koj plig thiaj los na. Ub, nais khu los yaim. Kuv nco kuv tus txiv Kuab Leej Tuam li, koj hais es me peb pais nrhiav kuv tus txiv Kuab Leej Tuam yom. Kuv nco nws lo lus hais tias nws mus noj kuv lub ncuav na. Es koj hais es me peb pais nrhiav yom. Ub, me phooj, yog koj mas tshav kub dhau. Los tom qhov ntxooj tom wb mam tham na. Ces koj niam nco koj na. Los, es kuv los puas tau mas? Los tau kawg mas, koj hais rau koj tus plig tias ib pliag nws los ces kom nws nres nws koj no koj los. Plig, ib pliag koj los ces koj los nyob no tos kuv na, es kuv khiav mus nyob pem qhov tsis kub kuv coj. Es me, los ntawm no kuv muaj lus nrog koj tham seb os. Muaj tsi na, ua cas tus tij txhob hais lus es yuav nthe neeg nthe neeg xwb. Es Mim, koj ua tsis tau li ko na. Yog nais khu mas thiaj ua tau mas, tso ko taw. Ua yog ua tsis tau lawm. Li Mim no mas cas ncauj tiag. Tsis tso ko taw. Ne, tsw tsw los ntawm koj sab khau los tiag. Tsw es Mim sab ka. Tsw rau thiab. Nais khu, koj sab li ko taw tsw tsw yog. Koj tsw tsw taw npua. Koj muaj tsi ces hais los lauj. Es Mim, Mij Phooj hais tias kom wb rov qab nrog Mij Phooj nrhiav Mij Phooj tus txiv Kuab Leej Tuam no. Koj yog tus hlob koj yuav tsum tau coj Mij Phooj rov qab mus nrhiav na. Mij Phooj, koj vwm los? Koj twb paub tias Tuam Leej Kuab thiab Tuam Leej Kuam na. Li cas no? Kuab Leej Tuam. Tseem Tuam Leej Kuab no mas cas yuav mus tis lub niag npe rov qab rov rais ko kuv tsis nkag siab li. Kuab Leej Tuam no hais yog tseem hais tsis tau thiab los? Koj twb paub tias Tuam Leej Kuab thiab Kuab Leej Tuam yog tib tug xwb, koj tseem mus caum ua tsi na? Koj yuav rawm mus ua nws qub nws quav los? Es koj twb tsis tau muaj ib tug txiv yuav koj dua, koj yuav cas paub na? Kuv nco tshaj plaws yog nco nws lo lus tias nws mus noj kuv lub ncuav na, es nws cia li ploj qab ntais lawm, kuv nco nws tshaj plaws li. Es Mim, koj tsis nrog kuv mus ces kuv xum tuag xwb os. Es nws puas tau noj lawm? Nws twb tsis tau noj es nws nyuam qhuav hais tias yuav noj xwb koj tsis nco cuag ko. Yog nws twb noj tas mas koj thiaj tsim nyog koj nco as. Nws twb kov los? Txawm yog tsis tau noj thiaj nco los mas, ces koj phem luaj es Mim. Koj ntshe tsis tau hnov dua leej twg muab noj ncuav es tsis paub. Koj tsis tau hnov dua es Tuam Yaj txoj nkauj es kuv xim tsis tau deev no. Zoo li ntawd ntag los mas. Yog deev tas ces nws kuv xim lawm cas los yuav ib thiab. Yog mas. Kuv xim ib zaug, kuv xim tsis tau deev xwb. Tiam mog. Koj yog Mij Phooj nws, nws phem phem dab tuag tsis muaj nrog nyiam nws, koj paub txog txoj kev hlub koj txhob tu siab. Yog mas. Kuv tsis kam mus, kuv tsis lam muab kuv txoj sia no coj mus pov tseg dawb dawb rau tej tug Tuam Leej Kuam, Tuam Leej Kuab ntawd li os. Yeej paub tias Tuam Leej Kuab txia los xwb na, Tuam Leej Kuab siab phem mus ntawd na, twb muab koj tua pov tseg na. Es kuv thiab Nais Xib Hwb los yaim wb na, wb sim ciaj pom siav tuag mus xwb na, koj tseem kom mus caum. Nej kuj los yaim, kuv yeej paub koj zoo kawg. Qhov koj tuaj tuaj Mij Mooj tog, tsa tsa Mij Mooj tw ntxhiab na. Koj mas nyiam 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 niag Tuam Leej Kuab ntawd, koj twb mus sib ntaus nrog nws, koj twb mus nthawv nws ob teg, koj twb cev tes mus nyem no ne, koj tsis paub tas los mas. Me Phooj, tsim nyog mas koj tuaj chim rau nej kuj los yaim na. Chim ua dab tsi na? Tuam Leej Kuab, Kuab Leej Tuam nws yog tus cas na? Koj nim pov kiag nws qhov muag, koj nim pov kiag nws phaj las pauv kiag pes leej kiag ua Tuam Leej Kuab ntag los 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 los, koj twb tsis pom ne. Yog li cas los Kuab Leej Tuam yog Kuab Leej Tuam, Tuam Leej Kuab yog Tuam Leej Kuab na. Tsis mus, koj nim pov kiag nws qhov muag ntag. Ne, kuv tsis tau pom. Kuv tsis pom, kuv tsis pom ntawm qhov muag, tiam sis kuv xav kuv lub siab tias nej yuav tsum yog ib tug na koj tsis muaj pob ntseg no los thaum ntawd nws hu los nws tias nws yog Tuam Leej Kuab. Yog na, Tuam Leej Kuab nws lam dag koj xwb mas. Tsis mus, Tuam Leej Kuab yog tus niag ntsej muag tuaj plaub cuag ntawd nws yog cas lawm. Kuab Leej Tuam mas tus me plaub qaij leg ntuj ntxiag loj siab ntshua poj yom. Yog mas. Seb koj puas pais tsis kam pais ces tsis mus ces wb mus. Txhais tau tias koj yeej tsis hlub kuv tiag, koj twb yog kuv tus niam laus kiag los koj yeej tsis txhob nqa kuv, tsis kom tuaj kuv tus txiv rau kuv. Ua yog nej teb no niam tas rau tus ntawd na. Yog ntawd koj xav xav mus yog koj mus koj, kuv cav theev tsis tau koj a. Kuv yog koj tus niam laus los koj cav tsis mloog kuv lus a. Yog mus koj mus ne, kuv tsis mus, kuv tus neeg no kuv txoj sia tseem tshuav ntev ntev, kuv tseem mus ntsib tej tug neeg txawv teb chaws Amelikas dub Amelikas dawb. Tsis mus, tsis pais kiag mas yus tus niam hluas na. Koj twb xib fwb ne, koj yog xib fwb los yaim ces koj mus koj, koj coj nws mus. Kuv mus los kuv pab tsis tau koj, kuv mus los kuv twb ntaus tsis tau nws. Koj mus mas koj twb txawj sib ntaus sib tua koj thiaj mus pab tau. Kuv li kuv tsis mus. Me Phooj, Yog niag tsaj muag es miv no tsis mus no ces wb mus wb, es txij no mus koj muab nws txiav tu nrho koj txhob li na koj los kuv tus niam hluas. Cia li nyob li ib leeg lub tsev no, kom dab los hem nws. Kav liam kuv tsis mus, neb mus neb. Kuv txuj ci txij ntuj los kuv tsis kam mus, yog mus ua phaj rau kev hlub mas kuv tsis nyiam. Hem no na. Kuv tus neeg no tsis xav muaj kev hlub rau leej twg. Koj tsis mus ces mus kuv rab ntaj rov qab los rau kuv. Hle cov khaub ncaws no los koj tsis mus, hle los. Hle cov khaub ncaws no rau Npij Phooj hnav, Npij Phooj cev koj pom lawm. Npij Phooj neb twb tseem mus nrhiav Tuam Leej Kuab ces neb mus nrhiav khaub ncaws, kuv tsis kam cov khaub ncaws rau koj aus, tsis hle los kiag. Tsis hle los los mas. Hle, koj twb tsis kam nrog wb mus li, koj tsis ua wb team lawm, koj thiab wb tsis yog ib pab lawm. Hle kiag los. Neb kuj kav liam hlub kuv tus niam laus thiab. Tsis hnav ib ce khaub ncaws tsis tau haum li. Npij Phooj twb tsis hlub koj na, muab nws hle kiag lub qab no teb chaws saib na mus. Neb kuj yus tsis hlub kuv los, tu kuv loj loj no, kuv hlub nws thiab. Twb ntxuav quav rau koj thiab. Mus los. Saib tsis tau kuv kiag. Neb mus neb tuag neb txhob los hem kuv na, kuv twb hais rau neb tag. Wb mus yog wb tsis tuag ces kav liam wb mam mus, wb yog wb tuag wb mam rov qab los cab koj. Mus no ces ua zoo saib thiab. Yuav mas wb tsis mas dab hem ntau. Npij Phooj os, hnub ib es Mim wb tuaj pom niag thaub ntawd muab koj ntaus ces nyob qhov tod ntag, qhov tod puas yog qhov hnub ib koj zaum es nim no Tuam Leej Kuab muab koj khi rau tod a? Ua, yog koj mas nej khub. Wb mus nrhiav koj cov khaub ncaws tod thiab koj sab khau thiab, wb mus nrhiav tod saib puas pom nws muab koj tus txiv tua zais tej qab ntoo tod yom. Ua ntawd mas. Kuv yeej mus nrhiav tau tus txiv. Es koj niam xav mus nrhiav niag Kuab Leej Tuam ntawd tag npaum li koj, koj tsis kov no twb li khoom li khoom loj ntag. Yog tsis tau kov thiaj li nrhiav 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 no mas. Ua, qhov na kuv twb kov kiag Tuam Leej Kuab li. Ua Npij Phooj, koj cov khaub ncaws nyob ntawd sav, koj sab khau na. Ua yog. Koj tseem zoo ho. Tseem zoo kawg los? Tseem nyob koj saib puas txhij puas txhua. Ua txhij kawg. Txhij kawg los? Muab ntim zoo cia los saib koj hnav kiag mas. Muab ntim zoo cia los. Muab ntim xwb yom. Muab ntim kiag wb tuaj tsam wb mus hnav cov khaub ncaws no ces mus nrhiav lawm ces koj tus txiv, ces koj muaj hnub ces koj tus txiv ho tsis nyiam koj thiab. Thiab nws tsis nco qab kuv. Wb mus tsev. Ib, wb tuaj muab thaub ntawd ntaus mas haib tiag tiag. Npij Phooj, ua cas? Ua cas es Mim ntau ib niag kuv teem tuaj zaum tod. Ua yog. Na, nws tsis kam nrog wb tuaj yom, nws twb nyiam kev tuaj ntej yom. Tsis kam nrog wb tuaj, cas nws muaj ib niag kuv teem ntau tuaj zaum tib pob tod na. Saib nws os, hais nws os.